Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 21 kaw na 28. Dai aten e, shanhte a tara jawng hta n san n seng ai nat kap ai masha langai mi nga nga ai. Dai wa gaw jahtau let, Nazaret masha Yesu e, nang anhte hte hpa seng a ta? Nang kadai re ai hpe ngai chye nngai. Nang gaw Karai Kasang a Chyoi pra ai wa rai ndai, ngu wu ai. Yesu gaw shi hpe daru ai hte, Zim nu, shi kaw na pru mat wa u, ngu wu ai. N san n seng ai nat gaw dai masha hpe htan lashan shangun nna, nsen kaba de jahtau let e shi kaw na pru mat wa ai. Masha yawng hte gaw mau mahka mat ma ai hte, shanhte shada da, Ndai wa gaw kaning re ai wa re a ta? Ahkang aya hte nan sharin ai sharin shaga lam nnan ngu ai gaw hpa rai kun i? N san n seng ai nat ni hpe shi hkang dat yang, dai nat ni pyi shi hpe madat ya ma ai, ngu tsun hkat ma ai. Shaloi jang, Galile mungdaw shara shagu e shi a lam kajai gumhkawng mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, nat kap ai masha hpe Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu a galaw sa ai magam lam hta e kabu gara shiga hkaw tsun ai, nat Satan hpe e gawt shapraw ai, bai, ana yawga ni hpe e tsi lajang ya ai lam ni lawm nga ai. Masha langai mi hta e, mi na hkam ja lam bai lu la mayu yang, Madu Yesu a galaw lam ni hta Kawa Karai Kasang a hkum tsup ai galaw sa ladat ni hpe e anhte mu lu ga ai. Kawa Karai Kasang gaw Kasha Karai Kasang hpe lit magam hte ahkaw ahkang yan hpe e ap nawng ya ai majaw, shi a hkaw tsun galaw shaga ai lam ni gaw na la ai ni a matu mau kajawng hpa nan rai nga ai. Nat Satan ni pyi Madu kadai re ai hpe mu chye lu ma ai. Shing rai, dai a hpung shingkang arawng sadang hpe e tawn kau da nna, Karai Kasang a up hkang nga sa hparan ai npu hta bai la sa wa na hpe shanhte chye nga ma ai. Dai majaw, pa wa ana ahkaw ahkang hte e shanhte hpe e Madu Yesu gawt shapraw kau ai shaloi, dai nat Satan ni gaw hkrit kajawng ai hte rawt hprawng mat ma ai. Shing rai, Madu Yesu a hpang hkan nga ai ni rai nga ai anhte yawng mung, hten za na lam de du shangun ai lam ni mahkra hpe, Madu Yesu a hpung shingkang arawng sadang daru ahkaw ahkang aya hte gawt jahkoi kau lu na matu, shakut shajin nga ga law.